Hugrakkasti riddarinn. Eitt sinn var til konungsríki, umgirt háum fjöllum. Og þar bjó Cedric riddari, sá djarfast af þeim öllum. Hreinhjartaður ólst hann upp, sá litli góði ljúfi, á litlu og fremur fátæku, graskesræktar búi. Í morgunmat var graskeskeir, í kvöldmat graskesbaka og satt að segja, í ábæti var alltaf graskeskaka. Gestir komu fáir, nema á graskersbændafundum. Að eiga heima á graskersbæ gat verið dauflegt stundum. Að leika sér í þykistu var miklu meira fjör. Í kastal upp í tré var rætt næstu stráka pör. Að barist yrði í leiknum var frá byrjun alveg ljóst, með graskershjálm á höfði og graskersbrynjum bak á brjóst. Hugrakkasti riddarinn var leikurinn sem hann vildi. Þeir völdu alltaf þunga þraut sem Cedric leysa skildi. Að reka draug úr kastala eða björn úr bæli sínu er auðveldara, sagðan, en að sofa á graskersdínu. Fyrir hetjudáður sínar fekk hann lófaklapp og hrós og prinsessan sem hann bjargaði, hún færði honum rós. Nú færðu laun, sögðu vinirnir, við hæfi konungssona. En Cedric svaraði alltaf, þetta endar ekki svona. Eitt haust var hann í njósnaleik og faldist upp í tré til að kanna hvort þar væri eitthvað spennandi að ske. Að trénu kom þá glæsivagn og stansaði þar bara. Ekillinn var í vafa hvaða leið hann ætti að fara. Í sama bili birtist líka hettuklæddur maður. Cedric sá leið að hann var ekki velviljaður. Fáðu mér allt gullið, sagði maðurinn stundarhátt og hugðist ræna gullinu á stigamanna hátt. Ekillinn flúð úr vagninum í skyndi út í skóginn, en Cedric sat í eikartrénu beint fyrir ofan þjófinn. Láttu gullið vera, sagði hann og létið akarn detta. Það small með hvell á vagnþakinu og þjófnum brá við þetta. Hver talar, kallaði ræninginn og var greinilega skeldur. Hér eru bóðmenn í hverju tré, mun fleiri en þú heldur. Aftur hristi Cedric tréð og 50 akurt fjallu og skullu á þakinu öll í senn með hljóði há á hvellu. Ræninginn lagði á flótta án þess að gera nokkuð tjón. Cedric hafði aldrei séð jafn skemmtilega sjón. Gullið átti riddari sem var metinn manna mest. Að launum kenndi hann Cedric bæði að berjast og sitja hest. Riddari þarf fleira, sagði hann, en áræði og dirfð. Það er ekki alltaf burtriðar og dans við konungshyrð. Verndaðu alltaf veika og gættu sóma á lífsins göngu og framar öllu öðru þarft að greina rétt frá röngu. Mín bíður þó, sagði Cedric, að stunda graskesbúskapinn. Nei, svaraði riddarinn. Nú ertu skjaldsveinn munn. Hann lærði árum saman að beita sverði, boga og ör. Og hvert sem riddarinn fór var Cedric skjaldsveinn með í för. Riddarinn gerðist gamall og dró sig loks í hlé. Þá hvatt hann saman þing og sagði Cedric að krjúpa á kné. Nú slæ ég þig til riddara, þinn vegur vaxi á dafni. Sýndu mér og sannaðu að þú standir undir nafni. Svo að herra Cedric hélt af stað, aleg á sínum hesti, með gómsæta og gyrnilega graskesböku í nesti. Leiðin lá undralönd og upp á háa heiði. Þar sá hann fornan kastala sem virtist verið í eyði. Á skiltinu stóð drekahöll, þín ganga endar hér. Eldspúandi dreki grandar þeim sem lengra fer. Hann lét sér hvergi bregða því hann treyst á sjálfan sig. Ég best heldur við dreka en láta skilti stöðva mig. Til að synda yfir síkið fór hann úr brynjunu með gát. Kjáni gat ég verið, sagði hann, að hafa ekki með mér bát. Ekki var sál á ferli, þó var þetta hádegi spil, en á öðru skilti stóð, snúðu við meðan tími er til. Graskersbeð við hliðið vakti hugmynd sveita drengs. Þeir voru stærri en heima en að öðru leyti eins.
Hann skellti sér í graskisbrynju eins og í gamla daga. Lengi býr að fyrstu gerð, það gömul saga. Þá heyrðist ógnaröskur sem smaug hverja taug. Ógurlegur dreki ofan úr hæstaturni flaug. Hann spúði eldi og Cedric hélt að nú væri ævin liðin. Hann bjargaði samt alveg, en brynjan hans var sviðin. Hann svipti af sig brynjunni sem drekinn át í skyndi. Grillið grasker, hrópaði Cedric. Eru drekans líf og yndi? Hann náði í graskersbelgi sem hæfðu drekans munni og fyllti þá af vatni úr hans eigin hallarbrunni. Drekinn vildi meira því gráðugt drekakynið, svo Cedric fleygði graskerjunum beint í eldrautt ginið. Drekinn át en vissi ekki að það var Cedrics vörn, því í maganum á drekanum myndaðist lítil tjörn. Næst sneri hann sér að Cedric til að spúa eldi snöggt, en vatnið hafði í maga drekans allan eldin slögt. Illa svikinn drekinn flaug í burtu því hann fann að með snarræði og dirsku hafði Cedric sigrað hann. Þá hlupu prins og prinsessa út á drekahallartorgið og þökkuðu Cedric lífgjöfina. Nú okkur borgið! Leiðin heim var löng, en þeim gekk vel og það var gaman. Prinsinn og Cedric fylgdust að og fengu sér grasker saman. Þeir ræddu heima og geima, það fór vel á með þeim tveim. Þeir urðu bestu vinir á langa ferðalaginu heim. Loks komustu öll heil og höldnu heim að kóngsins höll. Þar fagnaði þeim múr manns, bæði fólkið og hirðin öll. Kóngur og drottning komu út og kysstu börnin sín. Og buðu Cedric gull og silfur, silki og klæðin fín. Þegar Cedric hafnaði öllu, rak alla í rogastans, en prinsessan kvaðst þá fús til að verða konan hans. Cedric sagði, ég veit það vel að þú yrðir afbragðskona, en ég verð að segja eins og þetta endar ekki svona. Ég vil eiga þann sem ég elska þar sem ástarstjarnan skín. Ég vil giftast prinsinum ef hann hugsar eins til mín. Prinsinn var himinlifandi en kóngurinn hrökk í kút og var næstum að því kominn að reka Cedric út. En svo horfði hann á þá báða og sá í sínu hjarta að prinsinn ætti að fá riddarann, þeir ættu framtíð bjarta. Nú var haldið brúðkaup að konunglegum hætti, með graskerjum og lúðraþitt, kökum og bumbuslætti. Þá dró Cedric andann djúpt og sagði, allt fer vel. Jafnvel hugrakkasta riddara verður stundum ekki sel. Í vinahópi á sigur stundu óska sinna og vona, sagði Cedric, ævintýrið mitt, það endar svona.